ใหม่บูชาแนลค่ะสวัสดีครับพบกับผมป้าใหม่บูนะครับกับเกม Dragon Age Origin นะครับผมตัดสินใจเริ่มเล่นใหม่หมดนะครับแต่คลิปเก่าผมก็จะคาไว้อย่างนั้นแหละนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมตัดสินใจอะไรผิดไปเยอะเลยเพราะผมไม่ค่อยเปิดไกด์บุ๊กดูแต่ตอนนี้จะเน้นว่าเปิดมากขึ้นนะเพราะว่าบางส่วนมันก็แบบต้องใช้จริงๆเอาละนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคราวนี้อาจจะแปลน้อยหน่อยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้มีใช้ Google ทานแปลไปบางส่วนแต่บางคำคือและเมืองสีทองมืดมนไปทั่วทุกอย่างถ้าคุณก้าวข้ามมันของฉันประหลาดใจความสมบูรณ์แบบที่มันเป็นโชคนะคุณได้ดำบาปและไหหน้าสู่โลกทั้งใบโอเคประมาณนี้ครับ The chantry teaches us that it is the hubris of men which brought the darkspawn into our world. The mages had sought to usurp heaven, but instead they destroyed it. They were cast out, twisted and cursed by their own corruption. They returned as monsters, the first of the darkspawn. They became a blight upon the lands, unstoppable and relentless. The dwarven kingdoms were the first to fall, and from the deep roads the darkspawn drove at us again and again until finally we neared annihilation. Until the Grey Wardens came. Men and women from every race, warriors and mages, barbarians and kings. The Grey Wardens sacrificed everything to stem the tide of darkness and prevail. It has been 4 centuries since that victory, and we have kept our vigil. We have watched and waited for the darkspawn to return. But those who once called us heroes have forgotten. We are few now, and our warnings have been ignored for too long. For I have seen with my own eyes what lies on the horizon. Maker, help us all. เอาละแน่นอนครับผมเล่นเป็นเอลเหมือนเดิมอาชีพเหมือนเดิมเป็นเอลเมืองด้วยGreetings. แต่ผมตรงนี้ก็โอเคนะแต่ผมไม่ชอบน้ำเท่านี้ผมชอบหน้านี้แต่ไม่อยากให้หัวโล้นแล้วผมว่าผมจะเอาผมดำแล้วไม่เอาผมแดงแล้ว
เนี่ยเกมมันก็จัดมาให้สวยแล้วนะผมก็หน้าประมาณนี้แหละแต่เปลี่ยนเสียงเอา I have lost the spell. How do you do? Greetings. Greetings. Charmed. I'm. Greetings. How do you do? ชอบอันนี้มากกว่าแล้วแล้วก็ไมบูที่เริ่มต้นใหม่ครับผมรู้สึกว่าเราตัดสินใจอะไรผิดไปเยอะเลยหรือเปล่าก็รู้สึกว่าเอาไงดีนะแน่นอนครับเทคนิคผมต้องเป็นเน้นที่ไฟติ้งก่อนแล้วก็ผมตั้งใจไว้แล้วว่าผมก็จะเป็นวอลเลอร์ที่ใช้อาวุธ2 มือง่ายเขาว่าเมื่อกี้ง่ายยังไม่ผ่านผมไปติดตรงเมืองเป็นแคร์ครับผมเลยคิดว่าเริ่มเล่นใหม่แล้วก็ค่อยตัดสินใจ Denerim, the largest city and capital of Ferelden. คือเอลกลุ่มนี้เคยเป็นทาสแต่ตอนนี้เหมือนจะเป็นเหมือนยังอยู่ในสลัมนะ They are far from equals. Here they live in a walled-off community known as the Alienage, working as servants and laborers when they can. แล้วก็หนึ่งตอนแรกผมเล่นแบบให้องค์พันไม่เป็นไงฮะแต่ตอนนี้ผมเป็นแล้ว Elves are a strong people who take pride in their close community. This is the only world you've ever known until now. Wake up, cousin. Why are you still in bed? It's your big day. เพราะผมดำแล้วขอ5 นาทีนะ Don't make me use cold water again. You do remember what today is, don't you? นี่วันอะไรไม่รู้หรอกมันฉันเมา No, you idiot. You're getting married today, and Soris too. That's what I came to tell you. Your bride, Nessiara, she's here early. จริงเหรอ That's the spirit. Well, sort of. All right, I'll stop tormenting you. I should go talk to the other bridesmaids and find my dress. Oh, Soris said that he'll be waiting for you outside, so move it. อยู่ๆต้องมาแต่งงานเอาละทีนี้จริงๆผมชอบในเรื่องช่วงต้นๆนี้มากนะจริงๆผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับการทวงศักดิ์ศรีลูกผู้ชายคืนด้วยแหละก็เราโดนฉุดผู้หญิงไปGood morning, my son. It's your big day. Oh, I wish your mother could have been here. I'm sure they sent your betrothed early for good reason. The elder took it in stride, at least. Maybe trouble was brewing at the High-Ever Alienage, or the family didn't want your betrothed traveling later in the season. Whatever the reason, I paid the dowry, the chantry issued the permit, and everything worked out fine. งั้นฉันก็พร้อมแล้วแหละ You'll do well, son. Think of this as a blessing, not an obligation. All right, time for you to go find Soris. The sooner this wedding starts, the less chance you two have to escape. Oh, one last thing before you go, son. Your martial training, the swordplay, knives, and whatever else your mother trains you in, best not to mention it to your betrothed. เขาบอกว่าอย่าให้ใครรู้ว่าเราฝึกอาวุธ
จะรู้ไม่ช้าก็เร็ว Later. Definitely later. We don't want to seem like troublemakers after all. Adaya made that mistake. ท่านแม่เป็นนักรบที่เก่ง That she was. Take this. Your mother would have wanted you to have it. It's the very least I can give you as you start your new life. Go on then. I still have some things to do, and Saurus is no doubt waiting for you. โอเค เดี๋ยวเราใส่รองเท้านี่ก่อน ตอนนี้ผมก็จะเอายามาไว้ใกล้ๆก่อนเพราะถามว่าไอ้ตรงยานี่มากดเอาที่หลังก็ได้แต่สกิลตรงนี้สำคัญกว่าโอเคทีนี้เราก็ออกมาข้างนอก Yes. มาหาเพื่อนตรงนี้ก่อนแต่เมา Good afternoon, my friend. What's a good word? ไม่ให้ของขวัญแต่งงานฉันหน่อยเหรอ Oh, we thought cash would be better. Spends easier. อ้าวรวมเลยเลย Right. Yeah, we gathered up 30 bits. That's a pretty good wedding present for anyone. That it is. Much better than a present, yes? น่าก็ให้กันหน่อย Oh, สิ you're right. Don't mind us. We're a bit tipsy. Here's 10 bits to top it off. Now you go celebrate your big day and we'll do the same. Big day. Lots of celebrating. ได้มา40 เหรียญทองแดงถือว่าเยอะนะทักทายตรงนี้ก่อน Well, it's the lucky groom himself. Hello, dear. Now, love, he probably doesn't remember us. Oh, of course. I'm Dilwyn, and this is Gethon. We were friends of your mother's. We haven't seen much of you since, well... พ่อรักเธอมาก We all did. Adaya was beautiful and full of life, and a bit wild. She wanted you more than anything. It's sad she never got to see you all grown up. We just wanted to see you today and express our good wishes. เพื่อนของ It พ่อ means ก็ the เพื่อน world ของ to us แม่ to ของ see เรา you ทั้งนั้นแหละ happy. We've saved a bit of money for this day. We'd like you to have it, to help start your new life. โอ้ขอบคุณมากเลย Make her bless you. เขาให้เราเท่าไหร่15 เหรียญเงิน There'd better be dancing. It's not a real wedding without These dancing. assholes hold. We can make it in a few. พ่อตา Many blessings, young one. We hope to stay for the celebration, but we must be off. ไม่อยู่ร่วมงานแต่งฉันเหร I อ wish we could. The human who owns our building has decided to sell it for storage space. We can't afford to live anywhere else here, so we're leaving Denerim. จะไปไหนอะ The Ostagar ruins. The army camp there is calling for laborers. We wanted to look for work in Highever. But that's just not possible. มีอะไรที่คุณช่วยได้บ้างอะ You're still a child. You can't do anything. Enjoy your special day and put us out of your mind. What my husband means is you're very generous, but we don't need charity to solve our problems.
ฉันเข้าใจนะ Many thanks. Again, blessings on your day. Wait, can I talk to you a moment? ได้สิ I apologize for my parents. They're too proud to accept help, much less ask for it. My parents will labor in the army camp, and they'll expect me to do the same, but I don't like the idea of being surrounded by human soldiers who haven't seen a woman in months. มีเงินพอจะช่วยได้ไหมล่ะ Of course, but I can't imagine anyone here has much to spare. We'd need another 3 silvers to make it to High Ever. And if we got another 10 silvers, we could rent a house here. Maybe one large enough to start a business. But that's just dream talk. Nobody has that much money, and if they did, why would they give it to us? เอาไป10 เหรียญเลย Where did you get this much money? Never mind. I'm sure not talking you out of this. Thank you. Thank you so much. You saved my family. I love you. Now I just have to handle the parents. แค่นี้ทำไมช่วยไม่ได้จะเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วหมดตัวไป Hello there. Congratulations on the big day. Have you seen Soros? ฉันกำลังมองหาเขาเหมือนกัน If you see him, ask him to come by and say hello, will you? ตอนแรกผมนึกว่าพอเราได้โซเลนแล้ว พอเราได้โซเลนมาแล้วเราจะแบบสำรวจตรงอื่นไม่ได้จริงๆไม่เกี่ยวเลยครับ ได้ไม่ได้สำรวจทุกที่และอีกข้อหนึ่งมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ผมคิดว่าโซเลนควรอยู่ด้วยคือซีนที่เข้าไปคุยกับเด็กอะถ้าใครจำได้คลิปที่แล้วเนาะผมไปคนเดียว What are you doing here? You should be getting ready for your wedding. ไปงานแต่งกันด้วย Of course I'll be there. Now shoo. มีใครของไหม Still here? Shoo. Go get married. เรามียาแล้วเราก็มีWell, if it isn't my lucky cousin. Care to celebrate the end of our independence together? ไม่เป็นไรนะ That's easy for you to say. Apparently your bride's a dream come true. Mine sounds like a dying mouse. งั้นจะซื้อโกนเป็นวันงานแล้วนะ That's terrible. Let's go introduce you to your dreamy betrothed before you say I do. ตอน Alms? Alms for a man who can no longer work. My lord, can you spare a coin for a man down on his luck? May the Maker's eyes look down with love on your day. อีวา So you landed yourself a pretty little prize, did you? Excuse me if I don't congratulate you. เขาบอกเขาจะไม่ยินดีกันหรอกไม่เป็นหาทุกคนโดยพรที่ Of เยอะแยะ course you're happy. Your father has the money to get you a great match. Meanwhile, what did I get? A fat old man who smells like the docks and wouldn't know what to do with a woman even if he was sober. ไปพ้นได้ใช่ปะ Spoiled brat. Hey, you're gonna be late for your own wedding. งานไม่เริ่มเธอ What มี if ฉัน you're หรอก wrong? How terrible that would be.
The groom is supposed to be handsome and caring, and definitely not late. Only humans don't care about being respectful. Father said it this morning when my brothers didn't want to get out of bed. He said they were acting like lazy humans. I guess. They're pretty lazy. มันจะเป็นแถวไหนนี่แหละตอนแรกผมนึกว่าถ้าเกิดว่าได้โซเลนมาแล้วมันจะไปไม่ได้มันจะอยู่แถวเนี้ยประมาณแถวเนี้ยซอยร้านขายยาเนี่ยมันจะมีเด็ก2 คนวิ่งเล่นกันอยู่อะเนี่ยตรงเนี้ยถ้าโซเลนมาด้วยภาพมันจะดีมากนี่ไงเด็ก2 คนนี้ I'm gonna kill you and take your castle. You can't. I turned into a dragon. Huh? Wham! You're dead. No fair. He stopped me. เล่นอะไรกันอยู่เหรอ Heroes and humans. She made it up. ฮีโร่ของมนุษ We ย์ choose someone from the Elder Stories and do furious battles. I always win. That's 'cause you cheat. มนุษย์แล้วทำไมไม่เล่นเป็นฮีโร่ของเอ Do ล you ล่ะ know any stories about elven heroes? ดีฉันรู้ Then back to heroes and humans. I've got the barbarian army with me. Huh? เดี๋ยวอันนี้ก็ผิด No fair. He stopped me. เล่นอะไรกัน Heroes and humans. She made it up. We each choose someone from the Elder Stories and do furious battles. I always win. That's 'cause you cheat. มันไม่ได้เป็นฮีโร่ Do ขอ you งเอล know ล่ะ any stories about elven heroes? แน่นอนฉันรู้เรื่องราว You do? You do? เจ้ารู้เหรอในรู้เหรอเดี๋ยวเลือกก่อนโคริสราชาเอลโอ้โหราชาเลยเหรอเป็นเรื่องของบาก้านักรบเอลผู้ยิ่งใหญ่ Oh, what did he do? เขาทำอะไรเหรอผมจะใช้ดาบไงเขาเดินทางไปด้วยดาบใหญ่และสุนัขที่ Did เขาไว้ใจ Blarga defeat monsters? เขาจัดการมอนสเตอร์เหรอแน่นอนเขาจัดการมังกรและสายแล้วกว่า I'm going to be Blarga. I want to be Blarga too. What was that about, what you told those kids? โกหกเด็กทำไมเนี่ยโกหกเด็กทำไมเนี่ยเด็กๆก็ต้องการฮีโร่เอลนะ I suppose you're right. I'm Blarga, mightiest of elf warriors. I'm all the evil men in the world. โอเคเดี๋ยวจะลุยกันต่อนะครับโอเคแวบทีนี้ผมก็จะมาจัดงานแต่งหรือทักทายเพื่อนซะก่อนจริงๆมันไม่ต้องทำทุกอย่างครับแต่ผมชอบไอ้ที่ว่าไปพูดเรื่องฮีโร่อะ There's the man of the hour. How are you, Soros? I'm well. Have you met my cousin? He's getting married today, too. Not formally, no. Blessings to both of you lucky grooms. ขอบคุณ There is something you should know, Soros. My brothers won't be coming. They left to find the Dalish, you see. Very well. Theodore, we'll catch up later.
คืออันนี้คราวที่แล้วมันเป็นเรื่องว่าเขาไปตามหาพวกเอลป่าเอลดานิสอะแต่อันนี้ผมตัดไปเลยไงเพราะผมจะเร่งให้มันถึงจุดพีคเร็ว Let go of me! Stop, please! It's a party, isn't it? Grab a whore and have a good time. Savor the hunt, boys. Take this little elven wench here. So young and vulnerable. Touch me and I'll gut you, you pig. Please, my lord. We're celebrating weddings here. Silence, worm. I know what you're thinking, but maybe we shouldn't get involved. คิดจะทำอะไรก็หยุดเลยนะฉันไม่ยอมให้มึงมาแตะผู้หญิงเขาด้วย But let's try to be diplomatic, shall we? What's this? The two grooms come to welcome me personally. ขอปากเจียวๆคุณออกไปทันที Ha! You hear that, Vaughn? Ha! Do you have any idea who I am? Are you insane? This is Vaughn Orion, the Earl of Denerim's son. ลูกเจ้าเมือง Oh, Maker. อันนี้ผมชอบตอบว่าบางทีพ่อเขาก็น่าจะไปสอนมารยาทเขาหน่อยนะ You have a lot of nerve, knife ears. This'll go badly for you. Oh, I really messed up this time. It'll be all right. He won't tell anyone an elven woman took him down. I hope so. I should get cleaned up. Is everybody else all right? I think we're just shaken. What was that about? Looks like the Jarl's son started drinking too early. Well, let's not let this ruin the day. This is Valora, my betrothed. งั้นเธอคือ I'm lucky to finally see you with my own eyes. I'm sure the two of you have a lot to discuss. สองคนนี้ก็ไปกันแล้ว Well, here we are. Are you nervous? เขาถามว่าเราตื่นเต้นไหมก็I'm speechless. I hope I'm worthy of your affection. Come on, cousin. We should let them get ready. We'll see you two in a bit. Don't disappear on us. Or we'll hunt you down. Don't look now, but we have another problem. เรามีปัญหาแล้ววนกลับมาเหรอ Another human just walked in. Could be one of Vaughn's or just a random troublemaker. โอ้โห Either way, we need to move him along before someone does something stupid. มันไปฆ่ามันกัน You really scare me sometimes. You know that? Let's just get him out of here. ฉันเล่นมุกอ่ะ อันนี้คือเขาบอกเกลียดมนุษย์เนาะแต่ผมจะให้ค่อนข้างมีเหตุผลหน่อยแหละเกลียดบุคคลไปไม่เหมารวมตอนเล่นครั้งแรกผมให้พูดจากับมนุษย์มาไม่แดกเลย I understand congratulations are in order for your impending wedding. ขอบคุณแต่คุณเอาออกไปเถอะ What manner of unpleasantness might you be referring to? แบบที่ฉันถีบหลังยังไง That's not what my friend meant to say. It just might be easier for everyone if you moved along.
ไม่ต้องพูดอะไรนะโซเรน Thank you, Soris, but I want to hear what he has to say. กรุณาออกไป And I refuse yet again. Now what? มาดิ Surely it does not escape your notice that I am both armed and armored. Any fight between us would be rather one-sided. จะใช้อาวุธของ Not คุณแล้ว unless I'm left without a choice. มันมีทางเลือกเชิญ Try ก่อน not to die. I'll run for help. No need. I am not here to fight you. Still, I find such bravery most impressive. Do you not agree, Valendrian? I would say the world has far more use of those who know how to stay their blades. It is good to see you again, my old friend. It's been far too long. เพื่อนเก่าแนวพาดsorry ผมไม่รู้ I was hardly forthcoming, and for that I apologize. May I present Duncan, head of the Grey Wardens in Ferelden. มีเนื้อจ่าย And ดัน you, แกน lad? But my question remains unanswered. Why are you here, Duncan? The worst has happened. A blight has begun. King Cailan summons the Grey Wardens to Ostagar to fight the Darkspawn horde alongside his armies. Yes, I had heard the news. Still, this is an awkward time. There is to be a wedding. Two, in fact. So I see. By all means, attend to your ceremonies. My concerns can wait for now. Very well. Children, treat Duncan as my guest. And for the Maker's sake, take your places. Please, do not let me interrupt further. We shall speak more later. คราวหลังผมจะต้องเซฟแบบตั้งแคมป์ไว้ด้วยครับเวลาเริ่มฉากใหม่ แล้วก็จะเซฟวันนั้นไว้ยาวๆเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดแบบหรือใจผิดพลาดอีกอะไรเงี้ยแล้วมันต้องมานั่งเล่นใหม่หมด Oh, Soris. There you are. I was afraid you'd run off. No, I'm here. Fellow groom in tow. Good. I'm so pleased to finally do this. Looks like everyone's ready. โชคดีนะโซเรนโซริส You too, cousin. Maybe it won't be so bad after all. Friends and family, today we celebrate not only this joining, but also our bonds of kin and kind. We are a free people. But that was not always so. Andraste, the Maker's prophet, freed us from the bonds of slavery. As our community grows, remember that our strength lies in commitment to tradition and to each other. Thank you, Valendrian. Now let us begin. In the name of the Maker who brought us this world, and in whose name we say the chant of light, My lord, this is an unexpected surprise. Sorry to interrupt, Mother, but I'm having a party, and we're dreadfully short of female guests. My lord, this is a wedding. If you want to dress up your pets and have tea parties, that's your business. But don't pretend this is a proper wedding. Now, we're here for a good time, aren't we, boys? Just a good time with the ladies, that's all. Let's take those two, the one in the tight dress and... Where's the bitch that bottled me? Over here, Lord Vaughan! Let me go, you stuffed shirt son of a... Oh, I'll enjoy taming her. And see the pretty bride. What do we do? ทำยังไงดีจัดการสิ่งนี้เอง Ah, yes. The uppity runt that thinks he's worthy of speaking to me.
Don't worry. I'll return whatever's left in time for the honeymoon. กูจะฆ่ามึง I live in fear. Back to the palace, boys. โอ้ยฉากที่เป็นฉากที่ดูกี่ทีก็แบบโอ้โหพูดอะไรมาโดนตบทีเดียวสลบ Can you hear me, cousin? Are you all right? โอ้ยพวกผู้หญิงอยู่ไหน Vaughn took Shiani, Nessiara, Valora, and the rest of the women in the wedding party back to the palace. The elder is talking to Duncan, that Grey Warden. Everyone is getting upset. That sounds dangerous. Let's see what they're talking about. โอเคครับ เดี๋ยวผมจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะ ถึงผมจะเริ่มต้นใหม่ก็เถอะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ